Bugün açacaq bu şeyi. Mında bir şey yoqtır. Aydı, amma men taptım bir yüzük. Baqıñız, nasıl öteber. Biz onı qoyayıq, baqıñız. Men. Bu pazl kibi. Öyle açacağım. Taparıq bir şeyi. Siz ise baqıñız, ne qadar mında adam çoq var. Amma siz bilmeysiñiz, ne qadar var. Baqıñız. A bu kitap. Ise men evden aldım. Elmaz, köster bana kitap. Bana. Еще bu kibi pazl, ну, o sulu. Elmaz, ver. Ну, men Baqıñız. Able bizde kitap var. Bir zamanda var eken, bir zamanda yoq eken. Men bilmeyim oqumaq, amma men bilem bunı. Baqıñız. A mında ise patlıcan adı. A mında ise bilmeysiz, amma men unuttum. A bu ise soğan kibi, amma men de onı bilmeyim. A bu ise pomidor, a bu ise soğan. Ya da sarımsaq öyle. A bu qapusta, a bu yeşillik, a şimdi baqaraq neden olacaq. A bu qartop, a bu havuç. Tak, biz baqayıq ne mında. Bu biber, bu nasıl da söyleyeyim. A, Adi, tatlı biber. Tatlı biber Ya da acı biber. Ve qabaq. Ve dan ise men taptım. Hıyar. Oldu, biz hıyar taptıq. Neden var? Endi men. Şu biz taptıq. Biber. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.